Helo a chroeso i bodlediad Rygbi Cymru. Dw i Carwyn Harris a Carwyn arall. Carwyn, shwt wyt ti? Fi'n dda iawn, diolch Carwyn, ti'n weddol? Ie, yeah, mae'n mynd i mae'n cymryd amser i fi, i fi fod yn arfer â hynny. Ma, o'n i'n cyfweld â Carwyn arall y dydd o'r blaen, so nawr fi wedi cwrdd â gymaint o Carwyns a fi wedi cwrdd â fy mywyd i fi'n credu. Odi, mae'n eitha confusing. Lwcus bod ni'n mynd swno yn union rhywun peth i y confusion gwrandawyr ni, yndyfe? Ie, yeah, yn union, er bo acen fi o ryw, ryw bentre bach yn Sir Gaerfyrddin, fi o Gaerdydd, ond ie, fi'n swno fel fi o Fryn Aman, fi'n credu, dyna'r dyna broblem sydd 'da fi. Ie, dim Iestyn heno yn anffodus, ond bydd gwesteiwr arbennig 'da ni yn hwyrach yn y pod. Dewch, wnawn ni siarad am hynny hwyrach mlaen yn y podlediad, ond oedd llawer o rygbi dros y penwythnos. O'n i'n gweithio, fi'n credu wnes i wneud rhyw pedwar neu bump match report ar dydd Sadwrn a un ar fuddugoliaeth rygbi 30 menywod Cymru yn erbyn Iwerddon, chwarae teg i nhw yn fuddugol, ond hefyd ar rygbi menywod y gêm undeb. Fuddugoliaeth yn erbyn yr Eidal, dathliadau mawr. Be be oedd dy ymateb di ar gyfer yr, y gêm yn ei gyfan? Oedd e, oedd e'n perfformiad... Wel, llwyddon nhw yn ennill, o, hwnna oedd y peth pwysig fi'n credu, ife? O, yn union, cytuno ti fan'na. Fi'n credu ar ôl ymgyrch siomedig yn Chwe Gwlad y Menywod, oedd eisiau nhw ennill dydd Sadwrn pwy bynnag ffordd o'n nhw'n medru. A, a dyna'n union, wnaethon nhw hanner amser, o'n i'n meddwl, o, ydy, ydy pennau nhw'n mynd i ddisgyn unwaith 'to, a bod y, falle, um, y llif dorau fi'n credu yw'r floodgates yn Gymraeg, yn, yn mynd i agor, a bod menywod ei, yr Eidal yn mynd i redeg bant, a na, chwarae teg. Um, fi'n credu oedd, oedd sgorio'n gynnar yn yr ail hanner yn, yn, yn masif, oedd e'n, nath e dynnu nhw nôl i'r gêm yn amlwg ar y sgorfwrdd, ond hefyd rhoi rhyw fath o hyder fi'n credu i'r merched, falle bod nhw, bod nhw'n credu bod nhw'n gallu ennill y gêm, achos yn amlwg mae wedi bod yn fis, 6 wythnos siomedig iddyn nhw ar y ca. Wedyn oedd, oedd gorffen gyda buddugoliaeth um, yn, yn, yn hynod o bwysig iddyn nhw, ond hefyd fi'n credu i, i Ioan Cunningham yr hyfforddwr. Ie, yeah, yn, yn sicr, os ti'n sôn am llif dorau, nath llif dorau torri ta Ioan Cunningham ar ddiwedd y gêm mewn ffordd do, nath o dechrau crio, fi'n credu taw emosiwn oedd e'n fri oedd hynny, oedd e dan eitha lawer o bwysau fi'n credu, erbyn diwedd y gystadleuaeth oherwydd y, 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 y safle oedd Cymru ynddo a saith colled ar y tro, oedd e'n buddugoliaeth cyntaf nhw mewn wyth, felly buddugoliaeth pwysig iawn iddyn nhw. Oedd e'n oedd e'n stori, stori i'r gêm, oedd stori um, to, hen amser o rygbi, sef tîm a da'r blaenoriaeth yn y, yn y blaenwyr yn erbyn tîm oedd da'r blaenoriaeth yn y cefnwyr yn dod. A oedd yr Eidal wedi chwarae rygbi dda, ond on, on Cymru falle di mynd nôl i be o'n nhw wedi arfer da. Um, y, 2 flynedd yn ôl, o ti'n gweld y blaenwyr yn cario'n gry yn enwedig, Gwenllian Pyrs a Georgia Evans a Cecilia Tuipulotu. Dath y ceisiau i gyd oddi wrth y rheng flaen. A oedd ambell i fflach o foment o Gymru, ond, ond fi'n credu mae, ma dal un broblem dyn nhw, sef y cerfwyr ddim yn gallu ymosod fel maen nhw moyn, ife? Na, fi, fi'n mynd siŵr pam chwaith, achos pan ti'n edrych ar y tîm, mae'r ma cefnwyr mae ma Cunningham yn dewis ac ar y fainc yn chwaraewyr da, maen nhw'n brofiadol, maen nhw'n ma nhw medru chwarae rygbi ar y safon ucha, ond am ba bynnag reswm, dyn nhw ddim quite yn, yn, yn clico. Um, Dwi'm yn gwybod os ydyn nhw'n teimlo falle pwysau. Um, fi'n credu bod Hannah Jones yn gapten da iawn, ond ond ydy'r baich hynny falle yn, yn rhwystro hi rywfaint? Dwi'm yn gwybod, dwi'm yn edrych fel ni, ond yn amlwg mae'n ma fwy o bwysau. Ond ie, yeah, mae ma rhywbeth arbennig am gweld perfformiad le mae'r blaenwyr jyst yn martsio tu lan y ca. A pan ti'n pan ti gweld y rheng flaen yn sgorio, ti'n gwybod mewn blynydde i ddod fydd y, fydd y 5 yard dash di mynd o i'r 22, wedyn i'r hanner ei hunain, wedyn o llinell gais ei hunain. Ond na, oedd e'n oedd e, oedd e'n wych. A fi'n credu bod, bod y ffaith maen nhw sgoriodd yn rhyw fath o fel reward am eu gwaith caled nhw'n trwy gydol y gêm, achos wnaethon nhw, roi nhw shift mewn, wnaethon nhw really fel ffrynto lan i'r Eidalwyr a, a, a cario Cymru mewn ffordd i'r fuddugoliaeth. Ie, Ie, oedd oedd ambell ambell i foment, yn enwedig, ti'n sôn am y y five yard dash gan Carys Phillips, falle falle oedd hi'n sôn am y 100 yard dash wnaeth hi yn yr un symudiad wnaethon nhw wneud y ddwy yr un symudiad dwywaith do i Alicia Butchers yn flaen y llinell a nôl i Carys Phillips, a falle oedd hwnna'n can llath rhyw foment cyn. Ond ie, gyda fi, gyda'r cefnwyr, ti'n sôn am Hannah Jones fan'na, fi'n credu mae hi heb cael ei twrnament gorau. Dwi ddim wedi chwarae ar y safon ni wedi gweld o'r blaen, a sa i'n bod yn, fi'n credu fi'n bod yn anheg am hynny. A mae ma fe'n syndod oherwydd y ffordd mae hi'n chwarae dros Caerfaddon, Caerfaddon? Na, Caer... Gloucester, Gloucester Hartpury, anyway. Caerloyw. Caerloyw, there we go. Does dim Iestyn 'da fi wythnos yma i gywiro fi. I, dwi, y ffordd mae'n ware dros Caerloyw a'r ffordd maen nhw'n sgori ceisiau am hwyl a yr un fath â Lleucu, o'n i'n meddwl, perfformiad gorau yn y Chwe Gwlad eleni, Lleucu. A timod, dwi ddim yn ifanc nawr, ond mae hi'n ifanc yn y crys deg a i Gymru, a mae hwnna'n dod â pwysau timod, anferthol. Mae hwnna'n 'di bod yn gormod i gymaint o gymaint o chwaraewyr yn y tîm dyno, dynion yn y gorffennol hefyd. Felly, ond lle ti'n gweld y, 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 y chwe gwlad yn ei gyfanrwydd? Ife siomedig yw'r yw brif deimlad ar ôl y chwe gwlad? Yn sicr, fi'n credu pan ti'n chwarae'r Gleision i gyd adre, ti'n... Ocê, okay, mae Ffrainc a Lloegr, fi dal yn gweud, maen nhw hewled o, o blaen y, um, y gwledydd eraill. Ond oedd, i fi, oedd y, y ffordd, ffordd dechreuon nhw erbyn yr Alban yn, yn, yn siomedig iawn. Buon nhw'n ffodus iddyn nhw mewn i'r gêm, ond rhedon nhw mas o amser, a yn, de, yn rhyw fath o carbon copy o'r dynion mewn ffordd, fel er bod y gêm yn y diwedd yn edrych fel bod hi'n agos, oedd oedd hi bron o fod drosto erbyn hanner amser. A fi, a fi'n credu nath hwnna rhyw fath o fel seto nhw lan am y tournament mewn ffordd, fel oedd na obeith fi'n credu gan y chwaraewyr, gan y tîm hyfforddi, ond hefyd da'r cefnogwyr, falle bydde nhw'n gorffen yn, yn drydydd a'n yn cael eu lle yn Cwpan Rygbi Byd Menywod. Um, yn anffodus, mae hwnna wedi mynd yn fflat nawr a, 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 a di ennill y, y llwy bren. Um, fi'n gobeithio na nhw edrych nôl ar hwn a mynd, reit, ni byth yn wneud hyn to. Hwn yw'r tro diwetha ni'n cael tournament fel la. Mae gymaint o dalent yn y tîm, mae gymaint o brofiad yn uh, chwaraewyr hŷn ac ifanc. I fi, dyn nhw ddim yn dîm dylse fo'n gorffen ar waelod y tabl. Um, Y rhwystredigaeth falle wedyn yw pan ti'n edrych ar canlyniadau erbyn Ffrainc a Lloegr, dyma'r gemau agosa ni wedi cael erbyn nhw mewn blynydde. Ocê, ni wedi cael chwalfa yn y ddwy gêm, ond mae'r gap 'di cau. Be sydd wedi gadael ni lawr yw'n perfformiadau ni erbyn yr Alban a Iwerddon. Ie, gwbl cytuno. Yn enwedig Iwerddon, oedd e'n perfformiad sâl i fod yn onest, a oedd y perfformiad yn erbyn yr Alban yn, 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 ddim digon da, fel wnaethon ni weud cwpl o wythnosau yn ôl. Um, Mae ma fe'n, fel ti'n gweud, mae fe'n od. A wedyn, mae llawer o sôn 'di bod ambiti'r ddathliadau ar ôl y gêm. Um, os mae pobl heb weld e, oedd Ioan Cunningham yn cael ei i BBC ar ochr y ca, oedd tîm gyfan 'di dod a, wel, neidio arno fe i fod yn gwbl onest, do. Um, maen nhw'n ennill y llwy bren. A o'n i'n gweld e, o'n i'n gweld e, o'n i'n meddwl bod e'n eitha debyg i'r ffordd nath yr Eidal ddathlu 2 flynedd yn ôl, Eidal as in tîm y dynion nawr, 2 flynedd yn ôl ar yr un cae, ar ôl i nhw guro Cymru. Ond oedd hwnna sefyllfa gwbl wahanol. Do, wnaethon nhw ennill y llwy bren, ond o'n nhw wedi cael eu buddugoliaeth cyntaf am gwbl o flynyddoedd yn Chwe Gwlad, buddugoliaeth cyntaf oedd i gatre am, am bell ffordd. Ond ma' hwn tîm o Gymru sydd wedi bod yn drydydd 2 flynedd yn, ar ôl ei gilydd, a wedyn maen nhw'n ennill yn erbyn yr Eidal yn y munud olau i sicrhau bod nhw ddim yn gorffen heb fuddugoliaeth. Fi'n credu o siarad i rhan fwyaf o bobl fi wedi siarad i, maen nhw'n eitha anhapus am y dathliadau. Be, be nes di o'r dathliadau? Oedd yn ormod o ddathlu, achos fel ti'n gweud, sefyllfa yw, do, ni wedi cael buddugoliaeth, ond ni dal i ennill llwy bren. Um, yr unig be wedai, mae'n dangos bod y chwaraewyr, faint o feddwl sydd ar chwaraewyr o Cunningham, bod nhw moyn dathlu gyda fe, a bod, a fel o ti'n sôn yn gynt yn fe, y fuddugoliaeth cyntaf mewn wyth. Mae wedi bod yn gyfnod anodd i'r tîm, a bydde fe'm yn synnu fi os mae rhyw fath o fel relief celebration oedd e, o, ddath e dros y top. Um, ond eto, os, os mae'r ma dathliadau yna yn arwain at ni'n mynd nawr a ennill y chwe gêm nesaf neu be bynnag, wedyn does dim, does dim ots 'da fi, ond os mae one-off yw'r fuddugoliaeth 'na, wedyn mae eisiau nhw edrych ar hunain a, a seriously meddwl fel beth wnaethon ni fyna, achos mynd, y last minute win dros yr Eidal, dim amharch i'r Eidal, mae'r tîm menywod yn dîm da, ond adre, dim fel yna dylse Cymru fod yn, yn edrych ar gêm fel yna. Na, fi'n gwbl cytuno. A fi'n credu oedd oedd e'n berfformiad i'r camerâu mewn ffordd, oedd e'n oedd e'n ffordd o ddangos ffydd mewn Ioan Cunningham, sydd yn synnu fi bach, oherwydd mae'r um, mae'r uh, beth sydd wedi dod mas o'r, or, or, or dwrnament yma, fi'n credu, mae ma ambell i beth sydd wedi dod mas i'r um, cyhoedd a i'r, a i'r wasg wedi bod bach allan o diwn o beth sydd wedi bod yn digwydd ar y caf, i fy marn i. Um, ond, t'mo, maen nhw'n ceisio cadw pethau'n bositif. Gobeithio maen nhw'n gallu cael haf dda. Bydd nhw'n bydd rhai nhw'n berfformio'n dda yn erbyn Sbaen. Bydd Sbaen yn challenge fawr yn mwyn sicrhau lle yn WXV 2. Um, ond gewn ni weld, a wel, bydd yn anodd iawn nawr i gyrraedd cwpan y byd 'fyd, ond gobeithio maen nhw'n gallu wneud e. Um, o leia, o leia oedd na fuddugoliaeth y dathliadau ar y penwythnos sy'n probably y ffordd gorau, o'r menywod ar rygbi'r cynghrair. Um, a lle ti moyn ddechrau? Ti moyn dechrau 'da'r Scarlets neu well, well ddim? Wel, ti'n meddwl, yr un un stori, fi ble ti'n dechrau mewn ffordd, ynddo? Dwi ddim wedi bod yn benwythnos uh, wych o gwbl i ranbarthau Cymru, ond man y man i ddechrau nos Wener ar Scarlets, ynddo fe, fel um, colled arall. Um, just, ie, yeah, perfformiad mynd i gysgu unwaith to nhw yn y gêm, a wedyn tail off am ryw ugain munud, a mae'r gêm drosto, wedyn odi, maen nhw'n maen nhw'n dod nôl mewn iddi ar y diwedd, ond um, too little, too late fel dywed y Sais, ynddo fe? A, a oedd cwpl o, o berfformiadau positif, oedd, o'n i'n meddwl bod Ioan Nicholas wedi cael gêm dda iawn. Um, dwi wedi bod yn, dim yn feirniadol, ond dwi wedi cwestiynu felly pam bod nhw'n cadw chwaraewyr fel Ioan Nicholas, ond dwi'n falch wedyn bod wedi rhoi perfformiad fel 'na mewn, a 'di profi fi'n wrong, achos um, os yw chwaraewr yn chwarae'n dda yn profi fi'n anghywir, does dim ots 'da fi o gwbl, ond um, er bod y Sharks yn dda ar bapur, i fi, o'n nhw'n na i guro, a um, wel, yn anffodus, colli unwaith eto hanes Gareth. Ie, yeah, maen nhw'n dîm da ar y bapur, ond on, maen nhw heb performio'n dda eleni, a dyna'r siom ife i Scarlets. Oedd, e, maen nhw ddim yn tîm da ar y foment, am, am bynnag reswm, ti'n gwybod, tad Plumtree sy'n hyfforddi nhw wrth gwrs, uh, sorry, tad Taine Plumtree, um, ond Don Plumtree sy'n ei weud. Um, ma, o'n i'n meddwl, fi'n cytuno 'da ti, Ioan Nicholas, perfformiad lle gorau fi wedi gweld hyn i Scarlets. Um, o'n i'n meddwl bod e'n wych i fod yn deg iddo fe, a fi'n hefyd yn cytuno bod bo ambell i foment yn y, yn y gorffennol, fi wedi edrych arno fe yn meddwl, o, oh, okay, ti'n alright, ond fi methu gweld pam falle mae fe'n cael gymaint o am amser ar y cam. Mae, ma fe yn, ond, ond mae fe'n gallu chwarae'n llawer o safleoedd gwahanol. Um, dyna pam fi wedi symud gym, synnu gymaint, gyda'r ystadeg oedd da um, Gareth Rhys Owen yn ystod y gêm, oedd e'n gweud taw cais Ioan Nicholas, oedd cais gyntaf fe yn 5 mlynedd dros y Scarlets. Yeah. O'n i'n meddwl, miskin, ti'n meddwl, fe wedi ware bob man o 12 i 15, a mae fe heb, wel, 11 i 15, a mae fe heb sgori cais i'r rhanbarth am 5 mlynedd. Mae hwnna'n anhygoel i weld. A, to, dim just bai fe yw hwnna, wrth gwrs, ond mae fe'n odd. Um, a wedyn, ie, yeah, oedd ambell i berfformiad arall dda. O'n i'n meddwl Johnny Williams yn cael gêm eitha dda yn, yn canol cadd. Oedd yn braf gweld Taine Plumtree nôl yn chwarae yn agos at ei orau, o'n i'n meddwl. Um, er mae fe dal yn dod nôl o'i anaf hir dymor. Felly, um, oedd um, shoots of hope, fel mae'r Saeson yn gweud, ond dal yr un stori ar ddiwedd y gêm lle o'n nhw ynddo fe, ond wedyn cwmpo bant yn yr ail hanner. Ie, yeah, a diddorol, o'n i'n cytuno am Johnny Williams, o'n i'n, oedd e, oedd e bron o fod, a fi'n gwybod dyw'r Scarlets ddim wedi rhyddhau pwy chwaraewyr sy'n gadael, ond oedd e bron o fod fel bod e'n auditiono i hunan falle am tymor nesa. Mm. Um, fi, fi'm yn gwybod, mae pethau ddim cweit clico gyda fe. Um, ond hefyd, ie, yeah, tactegau ar, oddi, oddi ar y fainc, fi hefyd ddim yn siŵr os gath Pili'n iawn unwaith eto. Fi'n credu, pan mae ati chwaraewr fel Ioan Nicholas yn chwarae cefnwr, dwi'm yn gwybod os oes angen tri um, gwahanol olwr arno ti ar, ar y fainc. Dwi'm yn gwybod os oedd angen asgellwr a rhif 10, ond fi'n gwybod ma' hwnna'n stori gwahanol, ond ie. A beth sy'n drist, ti'n edrych ar y tabl, mae Scarlets a Gaerdydd yn ennill yr un faint o gemau, ond mae Gaerdydd 8 pwynt o flaen Scarlets um, yn y tabl. A mae jyst yn dangos, fi'n gwybod, o'n i wedi gwneud joc o'r ffaith bod Gaerdydd naill ai'n ennill neu colli fewn saith, ond mae jyst yn dangos bod colli fewn saith yn talu ffordd, achos maen nhw 8 pwynt mlaen o'r, or Scarlets, a mae Scarlets nawr methu, wel, oni bai am ryw wyrth, methu dal nhw yn, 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 yn y tabl. Wedyn, um, ie, yeah, mae wedi bod yn dymor i'w anghofio lawr ar Barc y Scarlets. Odi, um, newn ni symud mlaen i Gaerdydd, man a man. Um, Ie, yeah, o, o, ni sôn, nes i sôn fyna, uh, colledion o fewn 7 pwynt, oedd e ddim yr achos ar, ar y penwythnos yn od. O'n i, fi'n credu ar y pod ma, nes i weud wythnos diwetha, oedd y tîm Garedin yn tîm wael, o'n nhw ddim yn rhy dda. Maen nhw ddim yn rhy, gêm, tîm rhy dda, o'n i'n gweld yn y gêm, nath nhw ddim performo'n anhygoel. So, mae dan nhw chwaraewyr dda, dwan, mae dan nhw Bill Mata, ond oes dim byd anhygoel amdano y tîm na ar y foment. A oedd Caerdydd just, just ddim ar ei gorau nhw. Nath nhw, gath nhw anafiadau nath effeithio ar y gêm, do. Ellis Jenkins yn mynd bant yn gynnar, a wedyn Thomas Young yn dod oddi ar y fainc yn mynd bant yn hwyr. Um, hefyd anafiadau yng nghanol Cafyd, oedd yn gorfodi nhw ware, fi'n credu Jacob Beetham a, a um, Thomas fel canolwyr, a mae hwnna, mae Beetham falle'n deuddeg, dyw e ddim yn 13, a mae'n chwarae mas o safle, oedd gwpl o bethau fyna. Ond ar ddiwedd y gêm, siomedig efe i Gaerdydd, oedd hwnna'n buddugoliaeth iddyn nhw, dyle fe fod ar bapur efe. Ond sicr, fel, fel ti'n sôn, dyw Caerdydd ddim wedi bod yn wych. Fi'n gwybod maen nhw um, on the verge o'r gêm ail gyfle, ond ti'n chwarae adre, um, cyfle gwych i, i ffarwelio da rhai o sêr y tîm, a, mm. a ti'n troi perfformiad fel 'na lan. Oedd e'n oedd e'n brynawn siomedig iawn i bawb ynghlwm 'da'r clwb, fi'n credu. A beth oedd, sy'n ddiddorol, dwi'm yn gwybod os ti wedi gweld, mae Caerdydd wedi tweeto wythnos 'ma, Rhys Carre yw top try scorer nhw eleni, ta 8 cais. Ie, ie, ie. A falle mae hwnna'n gweud, ma' hwnna'n gweud y cwbl lot am falle le mae Gaerdydd ar hyn o bryd, bod eu bod eu sêr nhw am, am, am groesi'r um, linell gais yn, yn gadael, yndyfe? Wedyn mae'n... Uh, Odi, mae'n mae'n mynd i fod yn gyfnod anodd fi'n credu yn, yn Gaerdydd, i nhw drial gweithio mas fel maen nhw eisiau ware a shwt maen nhw'n mynd i ware, achos ie, yeah, fi'n gwybod bod y Caeredin di curo wel, rhanbarth arall o Gymru ddim sbel nôl, ond o'n i yn rhagweld bydde Gaerdydd yn rhoi gwell ffeit lan, a hefyd yn y gêm, mae, ma un cais adre fel 'na. Yy, y gêm ola nhw adre o'r tymor oedd e? Yym, yn eitha, yn eitha siomedig. Ie, yeah, gêm ola adre o'r tymor, jyst dim rili'n gadael blas neis iawn yn, yn, yn ceg y cefnogwyr sy'n barod wedi prynu tocyn tymor ar gyfer tymor nesaf. Ie, yeah, yn enwedig ar ôl um, dymor eitha bositif mewn ffordd o ran berfformiadau rhan fwy o'r amser. Um, fel nes i sôn, mae, uh, mae Gaeredin reit wrth ymyl y gemau ar gyfer, maen nhw'n nawfed, un lle a tair pwynt uwch ben y gweilch ar ôl i nhw golli yn erbyn y Bulls. Um, oedd e'n achos rwy'n credu lle oedd e'n after the Lord Mayor's show i'r Gweilch, a oedd, oedd y Bulls wedi dod mas i brofi pwynt ar ôl colled gytre yn erbyn Munster yr wythnos cyn, oherwydd oedd Munster yn wych, oedd Creel yn y canol yn, yn, yn rhan o bopeth, oedd Papi yn y wych, Aarons yn wych, oedd y sêr i gyd wedi dod mas i, i, Munster, i Bulls, sorry, a falle oedd y Gweilch ddim cweit arni. Um, Gathon nhw cwpl o broblemau, wnaethon nhw... A peth arall oedd yn bwysig yn y gêm, a dwy foment dyngedfennol fi'n credu, oherwydd oedd e'n y hanner gynta, oedd Rhys Henry wedi cael gêm dda yn chwarae, chwarae, chwarae rhan bwysig yn y cais gynta, nath gael ei sgori gan Luke Davies. A mae fe'n cael y bêl a mae fe'n taflu'r bas, a wedyn mae'n cael ei ryngipio gan Creel. A oedd hwnna, oedd hwnna'n cais pwynt bonus Bulls cyn hanner amser. Bydde fe wedi dod â'r Gweilch o fewn 7 bwynt yn y gêm. Um, a wedyn, reit ar ddiwedd y gêm, pryd mae'r Gweilch yn rhoi pwysau arno ar gyfer pwynt bonus o geisiau, maen nhw'n taflu ryngipiad arall i uh, Willie Le Roux. Felly, oedd, oedd, e, oedd y canlyniad ar y diwedd, fi'n credu oedd y sgorfod bach yn anheg ar y Gweilch. Oedd y Bulls llawer yn well, ond ddim gan gymaint o bwyntiau yna. Um, ond oedd siom oedd, o'n nhw heb gael unrhyw beth mas o'r gêm, er nath nhw sgori tair cais gwych, y Gweilch, chwarae teg yn nhw, pob un o'r ceisiau nhw yn um, wych i weld, ond uh, Yn anffodus dim byd i ddangos amdano a, yn y tabl yn y diwedd y ddydd. Ie, yeah, a fi'n credu mae 'na'r siom yn dyfe yw, um, wnaethon nhw mor dda yr wythnos cyn ni, a mm. nhw ond wedi gallu pigo pwynt lan o'r gêm hyn, bydde fe'n bydde fe'n edrych yn gymaint well yn y tabl. Mae'r ma ffaith bod tîmoedd sydd i gyd o'i cwmpas nhw wedi ennill, mae'r Gweilch nawr yn mynd i orfod chaso i gyrraedd y gêm ail gyfle. A fel ti'n gweud, mae, mae doi moment enfawr fan'na le mae dou rhyng-gipiad. Mae un o'r rheina'n stico yn dwylo'r Gweilch, mae ma pwynt bonus 'da nhw. A hanner amser, hytrach na 26 deg, mae'n be, 19, 15, 17. Wedyn, game on ail hanner, ti'n mynd mewn i'r hanner amser, tîm to collol wahanol, ti 'di gallu codi'r chwaraewyr mwy, a ti'n mynd mewn, ie, 26-10 lawr, maen nhw wedi cael bonus point, ti jyst yn meddwl, oh my gosh, ble mae hwn yn mynd i stopo? A yn anffodus, dyna beth oedd e, ond ddim eisiau fel swnio'n rhy negatif am y Gweilch, achos yn amlwg gaethon nhw'r fuddugoliaeth wych wythnos cynt, ond mae'r ffordd maen nhw wedi colli hon yn mynd i gymryd bach o amser i ddod drosto, a, a falle jyst write it off as a bad day at the office. Bach fel um, Caerloyw yn y cwpan, just weithiodd pethau chi ddim i ni, move on, a wedyn fi'n credu os enillydd Gweilch y, y, um, y tri games dyn nhw'r ôl, fi'n credu fydden nhw yn y gêm ail gyfle, ond ie, yeah, bydde'r gobeithio daw i ddim lawr i'r pwynt bonws. Ie, yeah, mae'n mynd i fod yn anodd i ennill tair gêm wrth gwrs, mae'n mynd bant i Leinster ddim wythnos, ddim penwythnos yma, ond penwythnos nesa. Er, wrth gwrs, fi'n disgwyl bydd Leinster yn chwarae ail, ail dîm oherwydd, wel, maen nhw'n sicr yn y bedwar ucha, maen nhw'n um, nhw'n ymladd yn Ewrop, er bod nhw'n nawr wedi colli safle cyntaf nhw yn y tabl i, i, i Glasgow. Um, ond ie, yeah, felly, tro, tro diwetha i'r Gweilch chwarae mas yn Leinster, nath nhw ennill rhyw ddwy flynedd yn ôl, ond um, mae fe'n mynd i fod yn anodd. Mae ma, ma, ma rhaid i nhw gael 10 pwynt mas o'r ddwy gêm ola, y, y ddwy gêm darbi ora, ola yn erbyn efe uh, Dreigiau wedyn Caerdydd. A mae nhw'n mynd i fod yn sialens i nhw. Um, ond os mae'n cael gallu 10 pwynt o hwnna, wedyn mae'n cymryd rhyw 50 pwynt. Fi falle'n credu mae an, angen nhw bwynt neu ddau arall falle. Um, oherwydd maen nhw, maen nhw 4 pwynt tu ôl i nawr o Benetton, oherwydd mae'r ma tîmoedd uwch ben nhw wedi, wedi ennill fyd, neu Benetton gathon nhw ddwy bwynt bonus mas yn Ulster. Um, oedd hwnna'n falle syndod a falle siom i'r Gweilch, ond ie, uh, yeah, wyt ti'n credu byd nhw'n gallu cyrraedd yr wyth ucha, ucha neu na? O, dwi'n credu newn nhw ddi, a falle beth sy'n mynd i'w achub nhw yw'r ffaith bod Connacht a Ulster, y ddou nhw'n gorfod chwarae Munster a Leinster. Mm. Um, a wedyn meddwl falle bydde Leinster a Munster yn, yn neud y dwbl dros y ddou ni, falle grafydd y, y Gweilch mewn, ond sicr fi'n credu mae'n mynd i ddod lawr i'r gêm y derby, mae rhaid nhw gael y 5 pwynt um, yn, yn y ddwy gêm ni i gael unrhyw o beth, a wedyn fel ti'n gweud, os gallen nhw ddwy'n pwynt, falle dwy mas yn Leinster, dal yn o'r yn gynnar, wedyn mae, mae gobeith da nhw, ond Maen nhw bron a fod yn haeddu y gemau ail gyfle fel rhyw fath o um, gwobr am y ffordd maen nhw'n chwarae trwy'r tymor. Fi'n credu maen nhw wedi, mewn tymor a blwyddyn sydd wedi bod yn uffernol i rygbi yng Nghymru, mae'r ffaith bod nhw wedi cyrraedd mor bell yn Ewrop, bod nhw on the verge o, o'r gêm ail gyfle. Bydde fe jyst rhyw fath o fel um, beacon of hope i'r wlad bod pethau yn troi a'r ffaith bod nhw wedi gallu cyrraedd y gêm ail gyfle. A jyst hefyd, i gael bach o positifrwydd yn y newyddion am rygbi, achos does dim lot yn ei weiddi amdano ar hyn o bryd. Na, os maen nhw ddim yn cyrraedd yr ucha, mae, mae gwpl o moments enfawr sydd wedi bod yn dos. Colled yn erbyn Munster gatre, doi, doi ryngipiad yn y gêm hynny, nath nhw daflu i ffwrdd. Um, wrth gwrs, ar ddiwedd y gêm, wedyn yr anaf i Cuthbert wrth iddo fe redeg tuag at y linell, bydde wedi rhoi dwy bwynt i'w dîm. Um, a fyd, fi'n credu foment yn erbyn Bulls, moment eraill, a carden coch yn erbyn y Dreigiau. Ti'n mo, mo, dyla hwnna, pob tîm arall sy'n mynd i Dreigiau wedi cael 5 pwynt, bron. Um, a sa'n sa bod yn amharchus, a fi'n sôn am hynny nawr, a, a, a t'mo, Dreigiau ar y penwythnos, so nhw'n... Um, Wel, rho dy farn di cyn i fi ddechrau, cos fi wedi cael, uh, fi wedi cael llawn bol ar ôl barn ar y dreigiau ar y foment. O'n i'n meddwl bod nhw wedi gadael eu hunain lawr. Um, Wnaethon nhw wytho hynna nôl mewn i'r gêm, a wnaethon nhw ware'n wych i ddod nôl mewn i'r gêm. O'n i yn ofni bod Connacht yn mynd i redeg bantau, ond credit where it's due, sgorio ar yr adeg cywir jyst cyn yr amser, um, a wedyn yn yr ail hanner to dod nôl mewn iddi, a just, oh, ar y, ar y foment dyngedfennol na, fi'n gwybod gardyn goch, a ni'n gweld mwy a mwy yn anffodus o chwaraewyr sydd yn mynd mewn yn uchel nawr yn cael, cael cardyn coch fel, fel sy'n rheole, ond, oh, um, hyd yn oed ar ôl mynd lawr 14 dyn, gaethon nhw gyfle, a ni jyst yn meddwl, mae rhaid bod e'n galed bod yn gefnogwyr ar y dreigiau, achos, um, yeah, another one that got away, a fi, a fi'n, i fi, wnaethon nhw, wnaethon nhw chwarae yn ddigon da i haeddu rhywbeth o'r gêm na, ond just, killer instinct na ddim dan nhw, yn anffodus. Fi'n, fi, fi, i fod yn onest, fi'n anghytuno. Um, Wel, mewn ffordd. Fi'n anghytuno mewn ffordd. Fi'n credu, nath nhw taflu'r gêm i ffwrdd. A ti'n sôn am, o'n nhw'n haeddu, o'n nhw wedi waro'n ddigon dda i haeddu'r gêm. Fi'n credu nhw, nath nhw waro'n ddigon wael i, i golli'r gêm fyd. Um, so, a, a, a oedd foment yn y gêm, to, giciau cosb nath nhw roi bant yng nghanol y ca. Ond yn uffernol rhai o'n nhw. O'n nhw mor dwp. A, a fi'n gweud hynny, t'mo, oedd un... A, um, oedd e ddim ond galw chwaraewyr mas, ond oedd un da Kai Evans, lle mae fe ddim di rolio, oedd gymaint o amser da fe i rolio bant, a mae hwnna'n rhoi gic gosb i nhw, Connacht yn cicio'r gornel. Oedd dim siap ar uh, amddiffyn uh, sgarmes symudol ar, ar y dreigiau yn y gêm, oedd Connacht yn mynd ugain llath pob tro, ond, a dyna lle ddath y ceisiau, ti'n gwybod, mae Heffernan yn sgori cais, cais ei, um, y, y bachwr, a wedyn bachwr oddi ar y fainc Tini Martin yn sgori cais, mae Hurley Langton yn, yn, yn dechrau gêm, mae hwnna o, o linell fyd, Bilum oddi wrth linell fyd. So, ma, oedd hwnna, oedd e'n oedd e'n achos y gêm, a oedd y scrum yn mynd sy'n ôl, a nhw'n rhoi ciciau cos bant am, am hwyl. Na, do, wnaethon nhw sgori ceisiau bert, fel, fel y gweilch, wnaeth i sôn gynnau. Ond wnaethon nhw cael eu curo ym mhob argwedd arall o'r ca. Um, a yn fy marn i, oedd, os bydden nhw wedi ennill y gêm 'na, fi'n credu bod nhw wedi dod mas yn meddwl, o, bach o smash and grab oedd hwnna. A, a er, er ti'n edrych ar y trwy llygad y dreigiau a meddwl, un o berfformiadau gorau'r tymor, fi'n credu bod hwnna ddim yn rhy dda i ddweud. Um, oherwydd o'n i'n meddwl bod nhw'n mynd, o'n nhw'n rhoi ciciau colli ffwrdd yn bob achos. Oedd Bundy Aki yn ware fel rhyw So, so, so pwy oedd Bun Bundy Aki yn ware fel Nick DeLuca? Os maen nhw wedi clywed fy marn i am Nick DeLuca, bod nhw'n deall hwnna yn gyfan, gyfan gwbl, ond oedd e ddim wedi ware'n dda iawn o gwbl, a, a, a o'n i'n... Ah, sa'n gwybod be oedd yn digwydd i'r dreigiau yn y diwedd, ond on, on, siomedig, fel ti'n gweud. Um, be am, ond on, be, be am y fomentau positif i'r dreigiau? Ceisiau da, do, um, yn enwedig un Steff Hughes ar ôl rhyw 5 munud. Do, na, oedd e'n... Um, oedd ffordd chwaraeodd y dreigiau pan oedd y bêl gyda nhw yn bositif, mm. o'n nhw'n edrych i, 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 i chwarae gymaint o rygbi sy'n bosib. Um, falle bod... Falle bod y quality ddim quite na felly sydd angen ar y lefel yma i, i gynnal perfformiad dros 80 munud a i gael buddugoliaethau erbyn timoedd fel Connacht. Ti'n edrych ar Connacht be, 10, 15 mlynedd nôl, a maen nhw siŵr o fod, o'n nhw'n chwarae fel mae'r Dreigiau chwarae nawr, le o'n nhw'n wneud digon i fod mewn gemau, a wedyn oedd pethau yn gadael nhw lawr fel disgyblaeth neu, neu cicio neu be bynnag, amddiffyn oddi ar llinellau, a o'n nhw'n colli gemau. Fi'n credu mae eisiau rhanbarthau Cymru edrych ar Connacht, edrych ar Benetton fel esiample o, o beth sy'n rhaid nhw wneud i wella. Does dim dan i'r budget i gael sêr mawr fel Leinster, fel Munster, fel tîm o Dde Affrica mewn. Ni'n ni gyndyn iawn o'r arian sdan ni, mae'n rhaid ni wneud y mwyaf beth sdan ni. So be mae'r tîm oedd fel Connacht a Benetton yn wneud, maen nhw'n ffindo system sy'n gweithio iddyn nhw. Ar diwedd y dydd, os ti'n gallu ffindo system sy'n ennill gemau, sy'n ots beth yw e, ti'n gweithio i'r sgil hynny. Um, oedd e'n eironig bod uh, JJ Hanrahan um, wedi cael un o'r gêm yna dydd Sadwrn le sef wedi cico fe gyda'i ligad ar gael, ddim siŵr o'n mynd trwy'r postion. Oedd e, oedd e, nath e fwynhau i foment nôl ar Rodney Parade a faint bydde um, ffyddlon, uh, cefnogwyr ffyddlon y Dreigiau'n licio gweld e mewn crys. da, da y Dreigiau dros y penwythnos. Um, odi, mae just... Mae lot o waith 'da'r rhanbarthau i gyd i wneud, fi'n credu, dros yr haf. Mae'r gweilch i weld fel maen nhw wedi ffindo fformwla sy'n gweithio iddyn nhw. Mae jyst eisiau nhw barhau a bwydo mwy mewn iddo fe. Ond o ran y, y tri arall, fi'n credu mae, mae pre-season 'leni yn hanfodol i nhw ffindo rhyw fath o identity um, er mwyn sicrhau mewn blwyddyn, byddwn ni'n mynd cael sgyrsiau yn edrych ar y tabl le mae ail dîm gorau Cymru 19 pwynt off y gemau ail gyfle. Ie, yeah, yn sicr. Um, yeah, a fi'n credu da'r Dreigiau, fi'n credu, o'n nhw'n falch pryd oedd Rodri Williams yn rhedeg da'r bêl, cos nath o'n neud, fe ti tair neu bedair bylchiad pryd oedd o'n rhedeg y bêl, ond pryd oedd o'n cico'r bêl, oedd y bêl di mynd syth mas, so fel arfer mae'n cico fe'n wych, ond na, o'n i'n meddwl oedd y Dreigiau ti ware um, bron yn dda, um, falle, ond na, falle o'n i'n rhy feirniadol yn gynt. Um, ond ie, yeah, pob lwc i'r unrhyw ar weddill y dymor. Wrth gwrs, dim rygbi i'r dimoedd rhanbarthol y penwythnos ma, ond bydd na gemau ar, ar y penwythnos, wrth gwrs, i dimoedd eraill yn yr Indigo Premiership. A fi'n falch i weud, fi'n gobeithio, bod Gareth Potter, hyfforddwr y cefnwyr i, i Lanymddyfri wedi ymuno 'da ni ar y podlediad. Gareth, wyt ti 'na? Ydw, fi 'ma. Um, ymddiheurio am bod yn hwyr. Sori am ni. Just hasty o, um, o ymarfer. Ie, yeah, Oedd hwnna'n seamless introduction, Carwyn. Bron o fod bod ti wedi ymarfer bod Gareth yn cyrraedd ar y foment uh, dynged yn o'na. Sa'n gweud o'n i'n malu awyr cyn, ond o'n i'n fel, o, sawl pwynt sydd 'da ni i siarad am y, y Dreigiau? I ni sôn am Lanymddyfri. Um, Gareth, ni wedi bod yn siarad am, am gêm y menywod a gêm y rhanbarthau dros y penwythnos, ond mae gêm, gêm enfawr 'da Llanymddyfri ar y penwythnos wrth gwrs, gemau ail gyfle y rownd gynderfynol yn erbyn Caerdydd. Sut nath ymarfer heno? Um, ymarfer yn dda. Um, mae boys yn uh, hyderus iawn, ond um, maen nhw'n eitha calm am beth di bopeth. Um, disgwyl mlaen i fe nawr. Um, ni wedi cael cwpl o gemau dda yn, yn ddiweddar, a so mae pawb yn barod. Gaethon ni sesiwn di Sadwrn diwetha, um, a wedyn sesiwn nos Fawrth. Um, eddi just, just pethau bach, really, just fine, fine tuning heno. So ddim yn, ddim yn rhy hir, um, just cael popeth yn iawn. Ie, yeah, sicrhau bod neb yn cael anafiadau just cyn y penwythnos, ife? Ie, yeah, physios on red alert heno. Um, so just wrap up pawb lan yn cotton wool a just redeg trwyddo cwpl o bethau bach, newidiadau bach. Um, a disgwyl mlaen am y her uh, bydd Caerdydd yn rhoi i ni dy Sadwrn. Ie. Yeah. O ran y tymor, Gareth, mae wedi bod yn, yn amlwg yn un dda yn y cwpan a, a'r gynghrair. Ar dechrau'r tymor fel tîm hyfforddi, byddech chi'n breuddwydio croesi'r 100 pwynt a, a hefyd um, mynd i'r um, yeah, mynd i'r stadiwm a ennill y cwpan? Um, Wel, yn yn amlwg, uh, edrych nôl nawr, ni'n really hapus fel mae pethau wedi mynd. Um, ond oedd blwyddyn diwetha yn blwyddyn fawr i ni, um, yn ennill y, y play-off y gynghrair lan yn Caerdydd. Um, so, twad, tri, roi yn i'r her i'r boys i, i wneud y dwbl blwyddyn hyn. Um, ni'n mynd am y cwpan a'r, a'r gynghrair. Um, so, twad, wastad yn gobeithio bydde fe gallu digwydd. Um, ond sa'n credu, un o'n i'n credu pwy mor dda mae'r tymor wedi mynd. Um, dim ond colli dau gêm yn y gynghrair yn, um, yn, yn ffantastig, really. Y boys wedi bod yn ar, arbennig. Um, wedi dysgu fel i ennill gemau pryd son nhw aren um, rhy, rhy dda, ti'n bod? Um, mynd dros y lein, just pryd mae pethau ddim yn mynd yn dda, um, hwnna'n rhan bwysig o, o, um, o llwyddiant. Um, a wedyn nawr ni'n dechrau ware yn dda eto, a gobeithio ni'n uh, pico ar yr amser iawn i um, cwpla'r tymor. Ie, yeah, fi wedi cael cwpl o gyfweliadau wythnos ma, ni'n siarad i gadeirydd Llanymddyfri Peter Rees yn, yn gynt yn y, y, yr wythnos, oedd e'n gweud dyle fod yn uh, goron driphlyg i Lanymddyfri oherwydd chi wedi gwpla'r fen y tabl, dyle fod rhyw drws ar gyfer ni fyd. Ti'n cytuno? Ie, yeah, mae'n ma anodd iawn. Pryd chi'n mynd trwyddo um, tymor cyfan a um, cwpla yn y, ar brig y tabl, a ch'mod, ni, fi credu ni dros 20 pwynt o flaen Caerdydd. Um, ond on na fel ma fe, blwyddyn diwetha, oedd, oedd Caerdydd yn yr un safle, nhw enillodd, nhw oedd ar frig y tabl ar diwedd y tymor, a wedyn aethon ni lan a ennill. So, na, na beth yw'r reolau, fi'n deall, um, twod, diwedd y tymor, mae fe'n rhywbeth mae gyda cefnogwyr gallu edrych mlaen i, a rhywbeth i'r teledu, a mae fe'n rhoi um, clo, clo fawr a um, cyffroes i'r tymor. Ond mae rhywbeth yn gweud, twod, pryd chi'n ennill yn gynghrair ar ôl 24 gêm, na, na beth dyle cyfri, ond mae'r reolau yna, ni gyd yn gwybod y reolau, so felly i ni nawr ennill y gwpan, brig y tabl, just dau gêm arall gobeithio i, um, i wneud cael um, tymor hanesyddol iawn. A chi'n sôn am y cefnogwyr fyna, Gareth. Faint o hwb yw e i'r tîm pan mae'r dre gyd... Fi'n gweld y gwefannau cymdeithasol yn llawn o bobl yn dymuno'n dda i, i Llandovery. A fi wedi gweld y fideo o rai o'r cefnogwyr yn canu yn y, yn y Prince of Wales, fi'n credu, ar ôl, ar ôl ennill yn y cwpan. Faint o hwb yw e i'r chwaraewyr pan mae y dre cyfan yn, yn, yn dilyn y, y tîm fel hyn? Ie, yeah, mae ma, ma, ma fe'n gymuned ffantastig. Um, maen nhw wedi bod yna hirach na fi, fi wedi bod yna y nawfed blwyddyn nawr, maen nhw wedi bod yna am sbel yn cefnogi, wedi weld um, amserau walle ddim, ddim ar llwyddiannus a hyn, ond maen nhw wastad wedi bod tu ôl y tîm. Um, fi wedi bod yna, fel fi gweud, 9 mlynedd, so'n credu mae un cefnogwr neu neb ar y bod wedi gweud unrhyw gair negyddol i fi. Maen nhw'n meddwl bod e'n ffantastig beth mae'r tîm yn, yn creu. Um, blwyddyn diwetha ar ôl ennill y cwpan, oedd yr Eisteddfod lan yn Llanymddyfri, a oedd, oedd y dre i gyd mas trwy'r amser yr wythnos yna a, yn dathlu llwyddiant y tîm a bod, llwyddiant yr Eisteddfod. Oedd e'n gret, ond maen ma nhw'n special y cefnogwyr. Um, grŵp bach yn dilyn ni um, bob wythnos, ta ble, twod, os ni lan y gogledd neu, neu rywle, ond um, oedd e'n arbennig cwbl o gemau diwetha i cael crowd fawr yn um, Banc yr Eglwys. A ni disgwyl ymlaen i gobeithio cael pawb na di Sadwrn. Um, Mae'r tywydd yn argoeli yn dda, felly cross fingers bydd, bydd cefnogwyr na gobeithio ni allu talu teyrnged i nhw wrth um, ware fel ni wedi bod yn trwy'r tymor. Digon o bren o gwmpas ti, falle cyffwrdd hwnna fyd rhag ofn bod e ddim yn bod e'n bwrw glaw. Ie, fi'n gwybod, mae, mae rhywbeth mewn rhywle, ond na, fi'n fi bod, ni'n ni croesi bysedd, ni wedi gwneud mor dda, ti'n ond um, so ni'n so ni teimlo fel da ni'n cweit ar diwedd y tymor eto. Mae cwpl o gemau ar ôl yno ni, a wedyn bydd yn amser cael break bach. Um, mm. Mae'r boys yn trefnu gwyliau bach tramor ar ôl y ddau gêm, felly bydd e'n canolbwyntio nawr am pythefnos a wedyn am lacio. Ie, yeah, ti'n ti sôn am y boys fyna, a criw o'r boys. Mae ma, ma llawer o sôn wedi bod ynglyn â cwpl o chwaraewyr yn amlwg. Mae, mae, mae Llanymddyfri yn chwarae llawer oddi wrth naw, a Lee Rees, mae fe wedi bod yn wych eleni, ond y boys ifanc dych chi hefyd, boys fel Max Page sydd wedi serennu, ti'n ceisiau wych mae fe wedi sgori. Sôn yn bach amdano'r chwaraewyr sydd wedi sefyll mas eleni. Um, heb, heb, heb sôn am 30, neu falle... Ie, fi'n gwybod. Mae'n anodd iawn. Um, Wel, fi'n fi neud yr ymosod ar, ar cefnwyr, felly bydden ni moyn enwi gyd o'r reina, ond mae'r sylfaen mae'r blaenwyr yn rhoi yn ffantastig. Jack Jones yn arwain y tîm, mae fe'n cymeriad, um, mae fe'n eisiau ennill bob gêm, so fe byth moyn cael rest, mae fe moyn bod ar y ca. Mae fe wedi bod yn arbennig, ond fel ti'n gweud, y, y cymysgach fi'n credu rhwng um, y profiad a'r boys newydd yn dod mewn, um, hwnna yw cryfder y tîm, siwr o fod. So wedyn, dyn ni fel Adam Warren sydd wedi ware i'r Dreigiau um, a'r Scarlets, twod, mae fe'n chwaraewr arbennig, a, a mae siwd gymaint i, i, iddo fe i roi. Um, fi'n dysgu lot wrtho fe achos mae wedi bod yn y amgylchedd yna am, am 10, 12 mlynedd neu fwy. Um, ond wedyn, beth mae Max Page gallu dysgu wrtho Adam yn, yn enfawr, a bydd amser yn dod pryd mae'n amser i Adam. camu lawr a rhoi cyfle i'r boys hyn, ond ar hyn o bryd mae Adam ar frig y don yn gemau, a mae Max wedyn yn serennu, mae pob amser mae'n cael y bêl, mae fe'n ma fe threat mawr i'r i'r gwrthwynebwyr. Mae rhywbeth special 'da fe, ond mae lot o fe dysgu hefyd, a 'na ble mae bobl fel Rhodri Jones a Adam Warren yn dod mewn i'r equation, a achos maen nhw'n dysgu fe pethau bach, a mae fe'n just yn tyfu dy hyder bob wythnos. Bydd e'n gobeithio bydd e'n chwaraewr special yn y blynyddoedd nesaf. Wedyn, pwy sa, pwy arall? Wel, well, mae Harry Dole a Aaron Warren, t'wod, y back three fel, t'wod, ni'n ware type o gêm, maen nhw, ma nhw'n dod i ware, ond nhw hefyd sy'n ysbardu'r ymosod ni, t'wod, pryd maen nhw'n cael y ciciau rhydd, maen nhw'n dod i fyw, a mae fe'n ma sgiliau arbennig 'da nhw, lot o cyflymder, lot o dealltwriaeth am y gêm. So fi cyffroes bob amser maen nhw'n cael y bêl. Mae fe'n pleser i hyfforddi nhw. Sdim lot o fi'n neud rai weithiau, jyst eistedd nôl a cael coffi a watcho'r boys ware. Mae fe'n special. O'n i'n mynd i weud o'r ffordd ti'n siarad, mae'n swnio fel ti ddim yn neud dim byd, mae'n jyst gweud, "O, Wel, as ti'n gweld ymarfer heno, mae'r boys mor, nhw'n laid back, maen nhw'n wahanol grŵp i llawer o glybiau, siwr o fod. Maen nhw'n gwybod beth ni'n disgwyl wrthyn nhw. Maen nhw'n, ni'n ela lot o amser yn y stafell fideo, maen nhw'n gryndo'n astud, maen nhw'n canolbwyntio. A fi'n fi gwybod er, t'wod, heno falle ma nhw'n nice a calm, byd nhw'n dod â bopeth di Sadwrn, a so nhw'n braidd byth yn gadael ni lawr, so disgwyl mlaen i fe. Yeah. Un arall, un o'r bois eraill o'n i'n mynd i sôn am, Jack Davies, cefnwr, wedi cael anaf. Hyd yma, siom iddo fe wrth gwrs, ond on, bod e wedi serennu yn ystod y tymor, yn dweud? A siom enfawr yna, fi'n, t'wod, ni'n gobeithio bydd Jack nôl yn ware cyn hir. Fi'n credu mae popeth yn iawn 'da fe, mae'n dod nôl yn dda, ti'n bod, dros y haf nawr, bydd e'n jyst yn cryfhau a cael ei ffitrwydd nôl, a bydd e'n barod i mynd yn un i'r ned i'r Scarlets yn mis Awst, fi'n siwr. Mae Jack, ti'n gwbod, un arall sydd wedi dod trwyddo. Fi'n credu waraeodd e i Pontypridd yn erbyn Llanymddyfri tua 4-5 mlynedd yn ôl yn 18 mlwydd oed. A o'ch chi gallu weld pryd ni oedd rhywbeth special ganddo fe. A wedyn dath e lawr i'r Scarlets yn Academy. A blwyddyn hyn, mae wedi camu, camau bach really ar y dechrau, ti'n bod, mewn i tîm ni, ware ar yr asgell, a wedyn cwpl o gemau fel cefnwr. A wedyn popeth yn dechrau clico, dechrau wneud y basics yn iawn, a wedyn cael y hyder i dod i lliwio'r chwarae fel mae fe gallu. Gath e gêm arbennig i Scarlets lawr yn Exeter, a wedyn y rownd gynderfynol y cwpan yn erbyn Glyn Ebwy. Jyst yn y 10 munud gynta yna oedd wedi fflachio a t'wod, oedd e'n arbennig. Mae sgiliau grêt 'da fe a mae fe'n cyflymder, mae popeth gyda fe. So, bobl fel fi, fel Max Page, t'wod, ni'n gobeithio bydd nhw dynnu blwyddyn nesaf, fydd yn blwyddyn arall yn datblygiad nhw, ond falle, fel mae pethau gyda'r Scarlets, bydd eisiau nhw camu lan cyn gynted ag sy'n bosib. So gewn ni weld, ond maen nhw croeso 'da nhw i bod yn tîm ni unrhyw amser. Ie, yeah, fi'n gwybod Dwayne Peel yn gweud wythnos o'r blaen bod falle bydd e angen ware yn y tri ôl, cos mae'n gymaint o anafiadau yn anffodus 'da'r Scarlets yn y tri ôl. Bach, sorry, bach am Gaerdydd. Ti'n sôn falle bod chi'n dod i'r gorau ar yr amser gywir, ond hefyd maen nhw wedi dechrau perfformio tuag at ddiwedd y tymor hefyd, a maen nhw'n dod mewn 'da bach o hyder. O, heb os, mae Cymru, Caerdydd yn tîm arbennig. Ni wedi cael doi gêm eitha cyffyrddus erbyn nhw blwyddyn hyn, ond oedd e, pryd waraeon ni nhw lan yn Caerdydd, oedd llawer o'n anafiadau 'da nhw, oedd boys ddim ar gael. Yn ddiweddar, ma'n, fel ti'n gweud, maen nhw wedi dechrau clico eto, mae'n dim bach o momentum gyda nhw. Ni'n gwybod bydd e ddim yn gêm hawdd o gwbl, a gallai mynd unrhyw ffordd ddydd Sadwrn. Mae jyst wedi weld y tîm nhw ar y car, yn y car yn dod gytre, mae, mae llawn profiad, llawn sgil. By, by nhw'n by nhw galed i cael canlyniad yn erbyn. Bydd e'n, gobeithio bydd e'n gêm ni gyd gallu mwynhau. Bobl sy'n ar y diwrnod a'r reina sy'n gwylio ar y teledu. Fi'n credu mae'r dau tîm eisiau chwarae. Mae hwnna'n beth bwysig. Fi'n credu mae hwnna y wir am y pedwar tîm yn y play-offs. So bydd e'n challenge mawr. Mae pac gryf dyn nhw, cwpl o boys mewn dyn nhw achos anafiadau. So bydd e'n mynd lawr am i'r 50 munud ola fi'n credu, bydd dim byd yn cael ei sorto mas cyn ni. Gêm dda i wylio te. Carwyn, ti'n ti bwriadu gwylio'r gemau neu ti... Yn ti'n trio gweithio mas, ti'n agos i Lanymddyfri neu beth yw siwrne i ti i fynd i weld Lanymddyfri? Ie, yeah, so lawr ar Rydaman i fi, so hanner awr lan y, lan y Afon Tywi, a byddai yna. So, ie, yeah, gewn ni weld, gewn ni weld bydd e... So'n gwybod beth byddai'n neud tan 5:15 dydd Sadwrn, mae fe, twod, fel arfer ni 2:30, bydd e'n... Bydd lot o cerdded o gwmpas, mynd mas am walk, trio cadw meddwl off e, a wedyn lan i cael y cwpl o brechdanau cyn y gêm gyda'r gyda chwaraewyr, a wedyn off â ni. Be amdano ti, Carwyn? Ti'n ti brysur ar y penwythnos? Wel, digwydd bod mae'n chwarae'n priodi dydd Sadwrn, wedyn gwylio fe ar yn ffôn os oes wifi ddigon cryf yn lle mae'r y wledd ar ôl y briodas fydda i de yn anffodus. Ond ie, mae'n swnio'n mynd i fod fel bod hi'n yn cracker o gêm. Fi'n edrych ar tîm Caerdydd fan hyn nawr ar Twitter nhw, fel oedd Gareth yn sôn, mae'n llawn profiad. Mae'n mae mynd i fod yn gêm dynn. Fi'n gwybod falle bod pwyntiau'r tabl ddim yn dangos ni falle canlyniadau'r ddwy gêm yn y tymor hyd yn hyn, ond yn sicr bydden ni'n meddwl bod y Gaerdydd eisiau bach o revenge ar ôl fel sbwylodd Llanymddyfri'r parti iddyn nhw llynedd, ond wedyn mae Llanymddyfri'n dod mewn yn llawn hyder eu hunain wedi ond colli dwy gêm yn y gynghrair. Mae'n mynd i fod yn two worlds collide fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, yndyfe? Ie, yeah, nes i ofyn Griff Rhys hynny, os taw revenge oedd e. Nath, e, nath e ddweud na. Nath e ddweud na, ond oedd e eisiau'r fuddugol. Ti'n credu hynny ni, Gareth? Neu ti'n credu bod bach o revenge? No, fi'n siŵr, ie. Yn enwedig yn dod lawr i Banc yr Eglwys, byd nhw'n dwlu spoiler party. A ma bob cyfle dyn nhw i wneud hwnna, fel wedes i, mae chi'n edrych ar yr olwyr, mae pob un o'r reina yn chwaraewr arbennig, ti'n gwybod, sydd wedi war, sy wedi ware Caerdydd neu yn uwch am blynydde, ti'n gwybod, Haberfield a Robson 90. Fi'n siwr, a fi'n siwr bod Griff yn disgwyl ymlaen am y gêm hefyd, a bydd nhw eisiau dangos bod beth digwyddodd lan yn Gaerdydd blwyddyn diwetha, yn, twod, bydd e ddim yn digwydd eto. Ond, twod, ni'n gobeithio, wel, ni'n hyderus ni'n gallu gwneud yn siwr bod ni ar yr ochr iawn dydd Sadwrn. Ie, yeah, beth ti'n sôn amdano Haberfield, Arwel Robson, Dewi Cross yw un arall, mae fe sgori ceisiau am hwyl yn dweud, e? Ti'n mynd i stopo fe atal e? Ie, yeah, wel, yeah, fel ti'n gweud, mae fe'n chwaraewr, well, step ffantastig, da fe wastod yn edrych am gwaith. So bydd e'n gweithio off, Robson off, Haberfield yn dod off i asgell. Edrych am gwaith, mae fe'n un o'r asgellwyr gorau sydd yn y gynghrair, ond ar yr un pryd, mae'n eitha dda dyn ni. Felly fi'n siŵr bydde Harry Dole a Max Page dydd Sadwrn yn eich dilyn Dewi Cross trwy'r amser a neud siŵr bod e ddim yn cael lot o lle. A fi'n credu na'r gyfrinach, really, os ni'n gallu cau bobl fel Dewi Cross lawr, ddim rhoi gormod o lle i fe. Mae'n ddiffyn ni'n mynd yn dda, yn styfnig iawn, yn enwedig yn Banc yr Eglwys. So bydd, bydd rhaid i ni cael lle fe lawr. Yn gobeithio, gobeithio bydd yn cael amser dawel dydd Sadwrn. Yn sicr. Be am y gêm arall te, Casnewydd yn erbyn Glyn Ebwy? Mae fe'n mynd i fod... Mae hwnna'n... Mae'r ddwy, ddwy dîm wedi curo ei gilydd unwaith y tymor yma. Mae fe'n mynd i bod yn ornest go dda yn dyw e ar y penwythnos. Ie, yeah, typical Gwent Derby, dy fe. Fi, fi, fi siwr rhaid fydd Glyn Ebwy'n disgwyl mlaen i profi pwynt hefyd fyna. Ti'n mae pawb wedi bod yn siarad am Llanymddyfri a Casnewydd, pwy mor dda ni wedi wara. Mae fi'n credu ni'n ni haeddu'r clod, ond mae Glyn Ebwy a Caerdydd ar y dwyrnog gallu maeddu unrhyw un. Mae Casnewydd yn tîm ar arbennig. Bydden ni'n meddwl ar diwedd y dydd bod digon gyda nhw i dod trwyddo, ond fi'n siwr bydd Glyn Ebwy yn dangos, t'wod, mixo fe lan tipyn bach yn y blaenwyr, trio, byd nhw ddim yn rhoi dim lle i Casnewydd i ware fel maen nhw eisiau. Cau Matt O'Brien lawr, sy'n ci, ond mae gymaint o arfau gyda Casnewydd, byddwn ni'n meddwl, ti'n bod, dyr, os mae'r haul yn sino, bydd y tîm bach yn germodd i Glyn Ebwy, ond fi'n siwr bydd nhw eisiau profi pwynt i bawb arall bod nhw un o'r tîmau cryfa yn y gynghrair, a fi'n credu mae hwnna'n iawn. Oes ffefryn 'da ti, pwy bydde ti'n hoffi ware yn y ffeinal? Wel, well, mae'r ma ddau tîm, mae'r ddau tîm wedi maeddu ni blwyddyn hyn. So, ti'n bod, bydde, bydde falle neis os mae Glyn Ebwy yn gwneud job ar Casnewydd dydd Sadwrn. Achos, ti'n bod, fi credu, ti'n bod, y ffeinal mae well, rhan fwyaf bobl neutral eisiau weld yw llan, falle yw Llanymddyfri yn erbyn Casnewydd. A fi credu bydd hwnna'n gêm ffantastig. So, eisiau y ddau tîm canolbwyntio ar dydd Sadwrn gynta, achos allai fe hawdd bod y ffordd arall a Caerdydd a Glyn Ebwy yn y ffeinal, a gall hwnna digwydd, bydd e ddim yn massive upset o gwbl. Maen nhw'n dau tîm cryf, traddodiadol yn gryf, a wastad yn cystadleuol. So, fi'n credu bydd ni'n ware Casnewydd, ond falle, os mae Glyn Ebwy ar y dwyrnod, maen nhw'n gallu maeddu unrhyw un. So, gewn ni weld, gewn ni weld. Carwyn, fi'n gwybod ti moyn gofyn cwestiwn am byti os, y flwyddyn gyfan, os taw, os bydd yn llwyddiant, os bydd ddim. Ie, yeah, o'n i jyst yn meddwl, Gareth, chimod, chi wedi rhyw dwtch hwn yn barod yn dyfe, ond bod chi ddim yn ennill y ddwy gêm nesa, a fydd bach o siomedigaeth falle bod chi ddim wedi gallu gweld y tymor trwyddo gan bod chi wedi bod ar top y gynghrair, 'di ennill y cwpan, a fydd 'na bach o siom neu fydd edrych nôl bydd wedi bod yn lwyddiannus iawn? A, t'wod, bod ni wedi dod un â ni yn y sefyllfa hyn, t'wod, bydde fe yn siom, t'wod, dyn ni ddim yn disgwyl ennill, ond ni'n credu, ni, mae'r ma ffydd dyn ni bod ni gallu ennill. Ar ôl cael tymor mor dda, gweithio mor galed, i fe dod lawr i'r dau gêm un, a, t'wod, dim ond un, o'n ni'n colli y rownd gynderfynol dydd Sadwrn neu y rownd derfynol wythnos i dydd Sadwrn. Fi'n credu yn y short term bydd e'n tipyn bach o siom, a bydd pawb lawr achos ni'n disgwyl am safonau uchel ar un o bryd. Ond, yn gweud hwnna, fi'n credu lawr y lein, ti'n gwbod, pryd ni'n edrych yn ôl, mae rhaid ni cofio, ti'n gwbod, bod neb wedi wneud y double fel hyn o blaen, sy'n credu, ti'n gwbod, Llanymddyfri ddim wedi, fi'n gwybod ni. So, ti'n gwbod, ni'n disgwyl nôl ar e fel tymor special, ond fel ti'n fel ti gweud, yr icing on the cake bydde ennill y doi gêm nesaf. So, ni'n canolbwyntio all systems go i wneud hwnna digwydd. A croesi bysedd nawr bod ni'n gallu just wneud y cam ola. Cael tipyn bach o lwc ar hyd y ffordd, mae hwnna wastad yn helpu. A gewn ni weld. Un, un fwy o fi, um, so, so I don't want to tempt fate i'r ffraedd y Saesneg, ond os, os cynlluniau am ryw tour bus party o gwmpas, uh, o gwmpas o ranbarth, o gwmpas Llanelli, uh, Llanymddyfri, o'ch yn fuddugol? Na, sa'n sa gwybod. Um, blwyddyn diwetha ni ar tractor. Ie, yeah, blwyddyn diwetha ni ar cefn tractor. Um, so falle bydd y rhywbeth yr un peth, ond na, 100% does dim um, trefniadau wedi cael ei wneud. Fi'n credu, ti'n um, classic, dy fe, ti'n gweud uh, one, one game at a time, dy fe. Um, cael trial, ti'n ma, he, he, fel mi'n gweud i, her mawr erbyn Caerdydd, y tîm y prif ddinas erbyn tîm, o, tîm y dre, 2,000 o bobl, ti'n gwybod, mae fe'n, ti'n gwybod, huge i, i ni, ti'n gwybod, so fi'n gwybod mae walle mae pawb yn weld Caerdydd fel yr underdogs, ond ti'n gwybod, sa'n sa siŵr am beth i ni. Um, gewn ni weld. Os ni yn ennill dydd Sadwrn hyn a dydd Sadwrn nesaf, wedyn um, bydd lot o dathlu, fi'n fi siŵr am ni. Um, a bydd y dre mas yn ei, bydd bob un mas, so bydd e'n bydd e'n ffantastig. Yn disgwyl mlaen i dathlu os ni'n cael y cyfle. Yn union. Um, unrhyw beth arall o, i ofyn o, o ti, Carwyn? Na, fi'n credu bod ni wedi cymryd digon o, o amser Gareth nawr. Mae eisiau fe gysgu cyn dydd Sadwrn. Yn union, os mae'n gallu. Na, diolch yn fawr. Ie, fi'n gwybod. Na, Sorry, pleser, diolch yn fawr i chi. Na, Na, pleser, diolch yn fawr am y gwahoddiad. Ie, yeah, pob lwc i Lanymddyfri, pob lwc i Gaerdydd, pob lwc i bawb um, dros y penwythnos, ond uh, uh, yeah, fi, fi mo, bron mo'n gweud, oherwydd mae, ma Gareth yn byw yn Rydaman, mae fe um, drws nesaf, mae teulu fi o Fryn Aman, so teimlo bach o um, dyle fi fod yn cefnogi um, dyle fi fod yn gefnogi Llanymddyfri, er fi, fi o'n Caerdydd ers i fi fod yn geni. So, lle dda. Ond na, uh, pob lwc i bawb dros y penwythnos. Um, diolch yn fawr am rando, diolch yn fawr i Carwyn am ddod ymlaen, mlaen uh, wrth gwrs, a diolch yn fawr i Gareth am ddod arno am wythnos ma. Um, dilynwch ni ar gymdeithau, uh, gyfryngau gymdeithasol a gwyliwch ni ar YouTube os, os chi'n moyn fyd hefyd. Ond diolch yn fawr iawn a tan wythnos nesaf, hwyl fawr!